Mushana Productions. Atasigaho biriya bintu shenkuru. Mbwenu orenda omubazi? Omubazi ngwine. Kwonka gurashaariire abaijukuru. Omubazi nigwo ogu. Mbwenu omubazi nigwo ogu. Hati. Ab'omwa Kakuura. Yee! Kakuura we. Yee! Oriyo oi? Ku ndiyo. Kakuura we. Yee! Oriyo oi? Ku turiyo. Ni gaahe? Turiyo. Kahinahina aha naabwe na Wakame nookigyenda? Wakame yaawe tinkigyenda. Tokigyenda? Nanabwine eyindi. Ah, ka wankozesa roosi. N'obukyererezi. Shenkuru, na ninkushangaho kugamba n'omuntu ogwo. Eh, wamumanya? Irooko ogambe nawe tihariho nshonga. Mamuda shi naiwe ku nuuya noohamanya? Mamuda, hoona shi omuri eri itumbi, omuri eki kiro, owakakuura noorondayo ki? Hati Kanyonza, naija na maama nyowe ku naantakuhamanya. Omu kiro eki? Hati haine ahu twaba nituruga, tuba twahika aha ruguru aho, maama angira ati hariho omuntu ou ndikwenda ahaifo aha ija turabeyo. Ntambura na maama, naaza kwekanga naareba maama yampikiza aha. Musibire aho omu mahembe. Kandi noomanya akakuura omuzaire tokaamujeemera. Nangwa ekyo kyo n'amazima, kwonka shi onu omuri eri itumbi, omuri eki kiro, owaakakuura ka ntakwetegyereza. Naanye maama tinkumanya eki ariho. Okwiha eki naayenda kukushaba Kanyonza, noomanya ori munywani wangye, ori munywani w'eka yangye. Ago n'amazima. Ori munywani wa ibanyi niiwe ndikumanya. Ekyo kyo nikwo kiri. Mbwenu eki naayenda kukushaba obundi otakahika okwo waaba noogaaniira n'omushaija owangye, obundi okateishuka nk'aha rurimi, okamugambira oti Babuna naamushanga ow'omufumu. Hoona shi mbwenu nimba ninfa ki nyowe ka naandeetsirwe ebyangye ka oreetsirwe ebyawe? Ahabw'okuba eki naakugambirira ekyo, omushaija owangye takukunda bintu by'abafumu. Ah, nangwa ekyo ninkimanya Ruborooga tabyenda. Takubyendera kimwe. Ruborooga eki ndikumumanyaho n'obu akuba naashaasha omunda okamujungira omu biriizi otoore omumireho, takubaasa kugumira. Reero eki nkumanya yaaheza kukimanya, mazima Kanyonza nimbaasa kuhurira ngu omushaija aranyihireho omutwe. Naakaraaza amazima. Nambwenu naanyenda ngu ngambire maama, nyibe ebintu ebi bataija kugaruka kubindeetamu ahabw'okuba nibiza kundeetera ekizibu. Hati tikiine nshonga Bamuda. Ohurire ohuumwire tikiine nshonga, naanye nandi omu byangye ori omu byawe, tihariho buzibu bwona. Kare Kanyonza ka nkwesige. Ka nkwesige. Kare. Mbwenu otagira eki waagamba naakushaba. Kare bambe tihariho nshonga. Kare. Nyowe nambwenu naaza kugambira maama we ku araakiri aha, nyowe ntaahe. Otakaataaha obundi otakabwine ebyabikureetsire, ogumisirize ogyende n'ebyabikureetsire. Maama niwe arikubimanya nyowe tihaine eki nkumanya, tihaine eki nandiho. Tihariho nshonga. Kare nituba nitureebana. Ohurire ogumire. Kare Kanyonza. Waahwa oruhu rw'emondo. Ai nga Mukama! Na wakame yangye niho yaaginigiire ahari Kanigaba owaabo. Aka n'akahwa. Hey! Mwaganiira. Mwaganiira. Omubazi nigwo ogu. Hati mbwenu omubazi gwangye ogwe ngugwe yakugyenda agutumbikire mu kanwa. Otaramutsya omuntu weena mu muhanda. Yego shenkuru. Reero wahika muuka ahu oraashange omushaija waawe, ogumucwere mu mutwe. Oba ashutami oba ayemereire, ogumucwere mu mutwe. Yego shenkuru. Omugambire ngu, Ogambe rimwe, ngambe kabiri. Ogambe rimwe, ngambe kabiri. Mbwenu we araaze kuba nk'ekitundama nibakoza. Hati reero ebyawe byona biraba byatereera, kiri kibanja, kiri kyombeko, na byona ebi oriya yaabona bwine arakora, biraba ebyawe. Ebyawe byatereera. Eky'akanuuko takaakihikaho, kwonka gurakora. Naanye haine obu mbaga ngweganyiire kwonka gurakora gwine amaani. Kare shenkuru. Haza kandi enjura etakuhonda okyagwine. Twaza kugyenda jubajuba etakagwire. Otaguntweraho rikazaaraho. Yebare. Yego. Reka tugarukeyo. Yee. Mugyende buhoro. Yego shenkuru. Mundeebereyo n'abandi. Ku biraakore. Birakore wewe. Yee. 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 Rahuka tugyende juba enjura etakagwire. Nogutana kandi nkwata omutwe. Nomanya esente ezi nagutamu? Gutana korebe eki ndakukore. Akunda gutana ke kasita nayoora. Shwenkuru. Shwenkuru. Yee. Ati ninyebuuza mbwenu nka hati aba waabaheereza mubazi ki? Esente ezi waabiihaho ezi zoona waabaheereza mubazi ki? Barabagambira ngu baze omu makanisa, mu mizigiti, mu matambiro. Kandi yaasigaramu yaazaaba emigongo nikwo zibari. Hati barabagira baze omu makanisa, mu matambiro, mu makereziya banga kuzayo. Mbwenu naanye naabiihamu kimwe ky'ikumi. Shwenkuru haza noobiiha, shwenkuru noobiiha toriza mu iguru. Hashi obu nkyari mu nsi orangambira ki eby'omu iguru? Obu nkyari mu nsi ka mbe ndarya eby'omu nsi. Ku ndyahika mu iguru baryangambira eby'omu iguru. Shwenkuru, Ye. ku oraabe waafiire, ku oriba waafiire, oryaza omu muriro, toriza mu iguru. Hati omu muriro nontiinisamu? Abasiisi turya ekiyooro. Turyagunyarira Iwe byawe. Shwenkuru Abasiisi abari omu nsi omu Shwenkuru. turekunganya tukore akakungu tugunyarire gurare. Ruboroga. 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 Kuna shi yakiire kugyenda. Ruboroga we! Eh, obairemu shi? Nyowe naanagira ngu waakyera kurabaho. Oriire ota shi nyowe? Buhoro shi. Amagara? Enju endemire egi. Ah, kwonka ogyerizeho omurimo oguri aha mushaho. Tigwanguhi. Enju endemire. N'omurimo gw'amaani munonga ogwo. Ahandi shi? Turimu. Nkasharaho naagira ebishengye ebi naataho enyigi okwo omunda. Ah, okwombeka ni mpora mpora mushaho. Bamuda shara. Ah, onu noogira Bamuda ariiremu. Eh, tariiremu? Bamuda tariiremu. Agyenzire omu mwazyo aho, yaagira ati kangaruke ati kwonka nimbaasa kuraarayo nainga nimbaasa kugaruka. Mbwenu nikimanyisa ngu ngu ebi abagiiremu bihikire byagira ki? Byamuteganisa. Ahandi shi? Turimu. Toine shonga? Aha tinyine shonga. Akasheeshe aka ni buhooro? Mbwenu Ruboroga, Noreeba tukuzire twena aha kyaro aha. Kandi tinyineyo munywani wangye weena ondiijo atari iwe. Ekyo nookimanya kurungi. Ninkimanya munonga munonga munonga. Mbwenu ekintu kyona ekirikubaasa kukwinaza nainga ekirikubaasa kukukora kubi, Ruburuga tinkubaasa kukireeba nkakihuumura. Mama munywani w'omuntu tamuryamu rukwe. N'amazima. Hati nduga aha ndikuza ow'omufumu Kakuura. Ogwo omufumu owa kuriya ife sho? Aka kuriya ahansi omu ruhanga. Nooreeba akangambiireho enyima ku yaabaire nanda wakame. Hati haine ahi naanaazibwena. Haza haine n'obu yaaraba aha arikubuuza wakame. Eeh ningira nibwo obwo obwandabaho. Hati kuhikayo ndikuza kumugambira aha bya wakame, oru nimpika ntawehe, nshanga nanka aka akatsigazi aka ak'okumucwera emibazi niko kaakari aha aha muryango. Okuza kweta owakakuura huuruhuura amaisho ningahuura ahari Bamuda. Aryo. Mbwenu naagwerwa akagwe. Bamuda ari omufumu Kakuura. Bamuda omukazi waawe ow'omufumu Kakuura aha ruhu rw'emondo niho yaaba ashutami. Na nyina. Omu kiro? Na nyina omu kiro. Bamuda yaaba aine na nyina bari omufumu Kakuura. Mbwenu ka ngambire Ruborooga naagwerwa akagwe. Naayeyinamirira, naayebuuza hoona mazima Bamuda naaronda ki mazima omu bintu by'okwerogoza? Kwonka eky'okungambira n'amazima ninga ori. Mbwenu ndakubeihireho Ruborooga? Ruborooga ndakubeihireho? Hati nookimanya ngu omukazi ambeihire, hati nimbaasa kugaruka ninga obutagaruka tinaafayo kumanya naaza hi, ndikumanya ngu naaza owaabo. Hati mbwenu iwe manya ekyo nyowe eki naakushoboorora. Mbwenu shi tindikumanya Bamuda? Bamuda onyetsire n'okuunyeta akangambira ati otakagira eki waagamba. Mbwenu noogira ngu ninkubeiha? Yaanyita Bamuda n'ago mahembe. Haza tiyaashwara na nyina. Mbwenu abantu mazima nibarondamu ki? Otakaita omuntu, kwata mpora. Hati reka tukwate mpora. Aa. Reka tukwate mpora. Hati ebyatsigara nikushaba obindekyere. Kashi mbikurekyere, Ruborooga ori munywani wangye. Tinkaikiriza ngu ekintu nk'ekyo mazima kibeho. Kiki ekyabaho Yesu yaazayo omu mufumu? Kwonka yaaba naarondayo ki? Egyo n'enshonga y'okubanza. Eya kabiri, kare haine eki yaaba yaakozire, hati twaheza kukimanya, twaza kukikwata tuta? Ahakuba oriya n'omukazi waawe. Sebo, egyo enju noogireeba? Yes. Omukazi wangye ou naabaire nyine nkaba ntakamukwataga ngu naaza nk'omu bintu nk'ebyo. N'amazima Keneema nangwa akaatabizamu. Egyo enju ey'okureeba n'amaani ga Keneema. N'amazima. Wahurira? Noreeba ahu yaagihikize ekandeema neihaho. Ningiraaramu yoona eri nk'ekifurukwa. Hati omukazi naambwine naagimutairemu atakumanya n'oku yaayombekirwe, hurira ahu yaagiire. Mbwenu shi noogira agiye kwenda ki? Takwenda ngu anye naaza atware ebi ebintu? Hati reka mbanze nkwate omuhanda nze owaabo. Ezi enshonga ninteekwa kuzigambira abazaire bange. Nteekwa kuronda ishe nzimugambire. Ku araabe aine nyina ninza kuronda ishe. Kwonka otakagyenda n'amaani maingi. Wakyetegyereza? Otakagyenda n'amaani maingi. Bamudarugaya. Bamudarugaya. Obwire agumire aho atuhuriire shi. Yabawa. Ruboroga. Ninkwenda. Ruboroga kwata mpora. Kwata mpora Ruboroga. Mpora. Mpora. Mpora ota Reka otakaita omuntu. Mwana otakagwa omu rutaro rwawe. Kwata mpora. Otakagwa omu rutaro rwawe. Obwizire reka tubanze tugambe nawe tureebe enshonga neeha. Gira hariya. Noruga. Haza nyenda obe ow'amazima. Omushana nigujwa. Ogambe ahu okuruga. Tihariho eki ntakumanya. Kwata mpora Ruboroga. Gyenda hariya nyuma. Nakugira ngu ebyatsigara obindekyere. Noruga hi? Nongambira ahu okuruga ninga tokungambira? Nyamaawe. Mbwenu eki t'ekyago ky'omwana eki? Eki t'ekyago eki? Ohunikire ki? Ohunikire ki omu matama? Bicweraho. Bicwere aho. Noobicwera nainga torikubicwera? Bamuda bicwera aho ebyohunikire omu matama. Hey! Hey! Nonda kubincwera. Ruhoro gashika wahunga nenki? Ah, nonda kubincwera. Ah, ninye ndikwenda kubicwera. Bamuda bicwere hari. Haza oruganda rwitu turugaruka nyima. Yego. Oruganda rwitu turugaruka nyima. Bamuda oruganda rwitu turugaruka nyima. Oruganda rwitu kurugaruka nyima. Oruganda rwanyu turugaruka nyima taata. Warwehakana shi? Bicweraho. Bamuda gumwe bicweraho. Ebiri bicweraho. Aya bambeera ruboroga yanyinga mukama. Reeba eitaka oku ryatimbuuka. Hati nookira ku eitaka ryatimbuuka. Hoona shi ebi ebyatimbuura biti eitaka byabihunikirwe mu itama ki? Aine eitama ry'empeshano shi? Hati noomanya. Eh, eh, kandi woohwire. Nyabo, nyabo, nyabo. Reka ngaruke. Hati shi, Ruboroga. Reka ngaruke. Kandi hati waaza nkahi? Ruboroga. Banza oije weeza tureebe akaishiki kangye. Kari akaishiki ka nyoko. Nkati Kanyonza nonyeta kungambira ki? Nonyeta kungambira ki Kanyonza? Hoona shi ebi ntwire ninkuhabura byona mbwenu hati egi eshaaha niho orikwenda kunyehinduka? Aa, Kanyonza, ahu wanshanga naakugambira ki? Wangarukamu ki? Kashi wangambira ki? Ebi wangambira ka nibyo naakora mbwenu iwe waahurira twatugamba ki? Ebi wamugamba haine eki ntahurira? Biiha. Haine eki ntahurira? Waahurira ki? Kanyonza, ori omushaija mukuru kwonka okyendeeza orugambo. Nyowe kukyendeeza orugambo Bamuda? Naakugambira ki ahu wanshanga? Wangambira ki beitu ebi wangambira ka nibyo naakora, iwe waahurira naaningamba ki na Ruboro? Kanyonza warandeebire owanyizire kushenyera eka? Kashi nyowe naashenyera? Warandeebire owaawe? Hati obwe ka nandiyo ningyombeka. Aha bigambo ebi wagambira omushaija? Biiha beitu naagamba kigambo ki Bamuda? Kanyonza, otije aha kunteekaho akahugye, waahurira? Wanjuma akahugye? Oine akahugye? Wanjuma akahugye Bamuda? Nyowe kunjuma akahugye? Reeba ngu naashusha n'obubureju. Bamuda, haza mwena omu bi oraabe noomanyiira, onyiheho. Nooyenda kunkora ki? Otakaanyeta ruboroogo ogwo ou oriyo noirukanzya aha. Nooyenda kunkora ki? Nyowe Kanyonza nkufutiire kare, tinzaanirwaho. Tinzaanirwaho nyowe Kanyonza. Kwonka Kanyonza ruboroogo atakanteeraga Kanyonza onteere. Kare nteera. Nteera. Bamuda nooyenda kunkwata omu kifuba? Aa, nooyenda kunjwara omu kifuba? Nakugira ngu nteere. Nooyenda kunkora ki? Nteera. Bamuda ohamize? Nteera. Ohamize Bamuda? Niinyenda onteere. Haza nyowe nkufutiire ka. Ah, nteera. Bamuda ni. Ah, nteera. Nonyetegyereza? Nteera. Ni. Nteera. Bamuda. Nteera. Ba... Nteera. Bamuda. Bamuda nonda kurwana na. Nonda kurwana na. Nteera. Bamuda nonda. Nonda kurwana na. Bamuda nza kubar. Nza. Nza. Nyina ngo nteera. Bamuda reka. Ndakumanyira.